Baba okandina ekero nachire buna bono ondine, enamba nkwarinete gaki baba twaumerane. Nomuya ore baba, inche timbwati bokong'u naye. Rigereria, nomuya ore, inche ogwancha gokong'anchera ng'a ki? Ee gaki, ase rero rioka, tiga ngokoboe rende gaki baba, buna nkomoa obwanchani bwa ewiki rioka gaki. Ase eng'encho gaki baba, enkoro yane tigaikaranse. Nachia kobara chimbaru chiane chire seven, iga ekero na eyemo nayekoirete, echiao chire eight. Obwate excess. Eh, nkoba. Aro tinkogopromise ng'a ninkoe endege ase eng'encho inche bika timbwati nonya na egetii kia endege. Obonda bwa igoro oro amatunda anche gocha kogotura, ebisago biria ebibe ebinene ebinene, biria baba amaraika aroro. Ndio kuna kifungu ya mbinguni. Ekebunguo mbora inche naye kwerende sorex, ekebunguo sorex. Aye baba, aye. Rero mwarora, mwararibori ebinto biakorekana aria. Maiso marore, konya abanto ebagoncha ase iga bateba ng'a hee omoisia oria aye, omoisia oria aye, mwarora. Rero oraywo, gochakera rero mo maiso aria mwagachire mwane mwantura maambia, gochakera rero eki nkeiyo, mwane bono nkorara baka omogaso orimerie, bwane bono iga egento nkeiyo, abaisia bakonya komogana ne chipigipigi inse akwansa, ngotonga ande amagu chipara, botari obo nkobu nkobwata ande bono iga. Igaa bono gento nkeiyo, naende abaisia baria bagocha barema rogoro iga aria bogeka, orimo rwabo bagosukia inde moino, akabaga gatigare igaa. Tingokiri, tingokiri omonto onde tatagati obwoba mboro. Abapastor nainwe, gochakera rero masaba tari bwane, masaba tari bwane.